Ndiamule Munganje sengenje chinga kitili kweranga kintambe Lere nare ngutare se wodi eno Na ngutare se wodi eno ena ansera morerem Na chicha sosera Na chile hoteli ya buga Na teba naende nkegeiga Manya kogenda naende wodi ende Moko nganjira boyo Nima itinge pale nigweye etoko nyakoral maintenance epale korosibwa ebeke mpaka maram etachuboronge sewanene ekiagera chibestwegeto ne chimilioni 3 enda etemba somere chi project chigendrete se wodi yaino abarende mu MC ino tindamorra Ayo, na mwamu ya. Nana. Kodoko ndamu weka watu mtandao. Wane retika. Kose nini wama jene chikula. Bono esenge jitimiko morage ntongo kora tigamba kolegas. Alimorere minya nanyo romu wako abanga bandega ekerime chandere gaiga gavana kwana romu wako sosera nanyo romu wako nde katikist naewa no ene gaiga rasmo mongo monto ekerime ndusari getemono ai ankwanere monto somete monto mo wanje boyo esenge njononde naba MC bandi bechi wodi chinde ndagete tubaba kwanita ekemo umweshimiwa kirage